Corona bujar an sakimar atum ke khoi thekthe lapen itum ke tovar ke kebonlo. Nangli ke nelitum apolo apailo, lasi nangli abangke nelitum aphan asap sap tame je nelitum aphan je non nelitum alongle phelang kanahok atum aphan. Nelitum ladak Hamren arat akesung along pini nelitum kachopha ateng pen media itum aphan sitame chorolo ladak kevang apot, lasi neli ahin pen kipudunji alamthe ke lason helo. Pini nelitum dak Hamren arat akesung alam ithe theni neli choningridunji mate ningjedunji lapulo. Lasi la tovar nangkaselam aphuthak lalo, lasi penang an nelitum la tovar akung akung kedo atum longle phelang kedun, kanahokdun lapen kheti miti kaloksondun. Laso kalokson aphuthak lasi neli ahin pen kachoningridunji ke council kejapon akehoi atum CM sir pen danglok angton, Karbi Anglong team atum aphan an, EM, CM, MLA atum aphan an sitame neli ahin atum kachoningridun kangtung, nelitum pen kachoningridunji ke lapu helo. La longle phelang kedam ko-an lone, nelitum ko kedamtang patta long nangji aphan sitame nelitum ko-an lone kesung pensi kachobor-i pensi lahai patta sitame nelitum chobonaidun replo. Adontin ta sitame non apor abangke laso apatta abangke amoilo avedet asonsi mandetlo. Laso piloma neli kipudam ke laso abangke non longle phelang kedun laso along abangke nelitum aphan compensation nangpiponpedet, labangke nelitum ningduklo. Lasi nelitum pini laso pen kachoningridunji, pini pen kachoningridun abangke compensation abang nelitum aphan nangpiponvek nangji pusi neli ahin pen council sir aphan sitame nelitum choningridunlo. Lapen kheti miti kaloksondun atum sitame dopiklo, mane abangke Chap arong ba Chondon arong lahai sitame dami dami athengpilo, lahai ta kaloksondun atum do-o, lapen ke Kove, Bikron, kacho-arche ha komantu pen lone Puruk pen kedo Rongbarim, Habe arong, lapen Umtili arat atum Rongbarim lo komantu pen nesi ladak kedo kacho-e kachosom lahai kheti miti mata loksondun-etlo, lasi nelitum ningduklo labangke. Lasi nelitum aphan asapso vet sitame lump sum ba compensation nangpipon asonte nelitum ning samponji pusi neli pini laso a-media along pen nelitum choningriponlo. Nelitum aphan chepaduk pen dak nelitum asong mane nelitum a-group along sitame kevang apot neli choningridunji pu abangke je non la tovar akungkung, non laso atovar kevang kipi, mane atovar ke kipilo, alanglitum aphan tame mesen atovar kevang apot ke neli council asor atum aphan sitame choro pajirlo. Boiphit sitame non nelitum abang labangso tovar pen ajok nelitum akesung akeduk sir Tuliram Ronghang aphan sitame kachoningri, nelitum aphan je dak Hemipi Jangrepi atum ta do, alongle tovar akung lo malomso vet, achicho vet adim ahem kachikim ta do, alanglitum kopine akove arong irong ba kacho-e pen alangli asomar kachepangreng-i, mane ke school fees kachepi-i, non lahai akove arong dunpijak, narikol arong irong rongni dunpijak, chondon arong ador keso keso dunpijak, anaros abagan abagan dunpijak, lapen chek abagan abagan dunpijak te pi apotlo compensation pime ke lahai ke. Lake council asor ke lake pimelo, lapen sitame land and revenue atum sitame measurement ateng pensi la tovar kepun pensi pine. Non ke nelitum alongle phelang ke measurement ateng pen ke longle ke abat si nelitum alongle phelang nang ke-orpi pulote nelitum ning samji ma, nelitum ning samse. Lasi neli abangke council asor atum aphan choningri, nelitum aphan masap save sitame alanglitum aning kangsam pen tame compensation pipon asonte nelitum sarpimar sarmar tame methang methang alongle tame itum ning samji. Lasi non kevangji lang ke labangso news nanglitum langra, la council asor atum tame, lapen tame land and revenue asar atum tame langra, nelitum Hamren arat akesung nanglitum chinine, nelitum alongle dam pen tame nelitum akam ongdunru. Pi apotlo, nelitum akesung keduk nanglitum chini. Komane ke lang ave, mane ke atovar ta block pithip, komane ke alongle phelang orpithip, komane ke athengpi ador keso keso tame rokpilap. Pulote ahem alongle abhiti dambom tha ahem along anta piblup piblup la longle ke orpi. Pulote nelitum aduk pensi nelitum kedo nang, tovar kedam ta nelitum mask si thon te te. Pulote nelitum dam apor si ave. Lapen sitame tovar kedam, school kedam kevang atum tame aduk jangphlung jangphlung. Nanglitum kevang pen nelitum aphan, nelitum aning angthin nangtum nangchemai lo ma, council asor. Lasi Sir Tuliram Ronghang, nangli tovar pilo, nelitum ning samlo. Je Hamren arat aphan ka develop aphan lake kipilo. Nelitum ke ning aronglo, sitame nelitum rong aso atum aphan akeduk akesung nangli chini nai. Pi apotlo nangli chininedet? Netum an akesung thektik angbong non kedo. Aduk jangphlung damphlung osomar atum de singjam kelok. Arnivang arnivang school kedam akeng-op anta aduk jangphlung damphlung. Arnisi avelo kachingthangji lahai address ke. Ha Sumpong Lengchika je Hamren dak old market pen chenglok thoke osomar akeng kedam atum. Lang ke-ap la, PHE atum lang ke-ap ta, arnisi ap, arnisi ap-e. Ke-ap ke-ap lo he sitame kaike ma ke-ap-e, aduk jangphlung si rat det kalang lo di. Nanglitum ta theklonglo ke. Kalang lo. Kaike ma tame pinene mati. Lasi nelitum abang ke la je Hamren non la tovar kevang ke nelitum aphan ke compensation pinangpo kali ma kali? Lake pivek nangpo lake. Neli abang kroikre lapen sitame jongsi Sir Tuliram Ronghang nelitum aphan jongsi nanghanghe pote netum ke sapimar atum ke netum ke Hamren asapimar an netum ke thurpatji. Neli ke la-an helo. Hajat pusitame ilitum pini rat atum pen ilitum don mekar ko-an lone keduk kethak keduk ave pen ilitum labangso atovar sorkar pen laso atovar nangkaselam pen ilitum kedam kevang abang aphan abang ke ilitum hubidha dolo ponthu aphi sitame ilitum aphrang hako pen ilitum kedo abangphutin atum sita alongle methang methang atum ke bang longle apatta kadokave anta chibirep kedo lapen labangso atovar kevan aphan chosor sai pupe choro pon tovar kemesen pen abang ke ilitum choro pon pon sitame la longle apatta kedorep ilitum ke bon sitame anke ili ke mane ke bang kemesen ahem kachikim ta do mane abang ke tharve jangphong thengpi bikron kove kadokave kopine kheti beti karche ta do ahem anta kachiphri nang ar kachiphri nang lasi nelitum labangso apharman abang ke nelitum ining kachereng nupik ko mane abang ke ahidi asapso alongle do ta longle orpon thip lahai pen nelitum kedo kasiksak kedam kasiksak ehem kachiphri ri kachiphri pen sitame ilitum laso khaina kitu apharman abang ke lasi nelitum komatsi anke nangtum council aso lo ma laso longle khaina nangketupiji imethang lo ma kachituji mate hala tovar company pen kaselam atum lo ma laso tovar alongle apharman nangkachipiji. Anke nelitum ke khaina abang ke nelitum ke kedotang kadokave anta nelitum ke kaita nelitum aningkanvang ta longle akhaina nelitum chipitekang nang, chipi nang. Hala kepon aphan anta nangkaparlo anta nelitum khaina chipi nang. Lasi choningri pon kadokave akethe kadokave atum aphan anta nelitum aphan bang yo heme jangre kadokave anta do lapen nelitum kadokave aphan anta lahai alongle phelang kedam lahai ahem ari kachiphri pon nang. Lasi labangso abang asapso abang ke nanglitum nangmatha pon asonte pusi nelitum nangkachoningri dun. Lasi nanglitum jongsi nanglitum si aphrang penta sorkar aron penta nanglitum kamatha kipi nanglitum heme aphan jangre aphan ta kangjinso pute ahem avedet aphan ta kangjinso pute hemepi jangrepi atum aphan ta kopine pine nangtum lahai kopine heme apoisa kopine kesar atum aphan poisa ta kipi pute pi apotlo pini arni nelitum aphan lahai longle phelang damjap nelitum ko-an lone. Hako pen nelitum lahai akheti kachokarche lahai athengpi kove abikron nelitum hem ri kachikim kachokarche. Pi apotlo hala bang nelitum aphan non avedet. Hi longle avedet, phelang avedetlo, konat lone nelitum kedo nangji kedam nangji, lasi nangtum, labangso abang ke nangtum nangchimatha asonte. Compensation aphuthak nangtum chesong ponlo tangte nangpipedet, nang compensation nangpipedet pulo tangte kopi asai dengpon nangtum? Nelitum abang ke Men jongsi nangpiponpedet pulote chesong nangkok pu ansose kangtui angdeng chesong thu nangkok pu. All market pen hadak tharve kedok are atum esan se athema halapu Linchikat pen Dongka to Linchika laso nanghat put atovar halapu abangke compensation pi-et, kopi apotlo dak Hamren area abangke nelitum aphan nangpiponpedet, lalo nelitum abang sentiment min abangke kopi apotsi nangpiponpedet ma, mate pi apotsi pipon thekthedet ma, labanglo min ke nelitum ningduk abangke. Lalo, lasi nangpiponpedet pulote nelitum ke ansose kangtui angdeng si nelitum abang chesongpon nangkok pu pulo pini amei. Si sang abangke to ningje nangkok aktor. Itum abangke compensation pivek nangji. Lahelo itum ke longle itum pivek si pivek nangpo, compensation nangpipe pulote itum ke tovar ta pon cheki ke. Laso adang Rakoi arong dopik, kovi arong do-o lapen thengpi ador keso keso arong dopik lapen ladak ta bottle brush arong thepik atum isi ladak ka-uthai. Lasi neli ke alongle ta lahenlo ajar suba ne neli he mepi amonit ningke non lahai alongle akhajuna kachitu nangji jat nangji konat pen oman ke kovi arong ta laso adak dopik ho. Narikoi ta rong phli do laso adak. Thengpi ta dami dami athengpi arong. Anke ahemphu kedo ahut si ke-e tekang athengpi ekdom pura dak ingten cheng apot nang avepinlo, lasi sar jat pen seta nangli kangchingso pen a compensation ke nelitum aphan pivek nangji pusi nangchiningrilo. Nangli ke nelitum apolo apailo, lasi nangli abangke nelitum aphan asap sap sitame je nelitum aphan je non nelitum alongle phelang kanahok atum aphan nangchimatha nangji, lasi nelitum sapimar je tharve kedok pen je dak Corona bojar an sapimar atum ke kroi thekthe lapen itum ke tovar ke kebonlo. Nelitum aphan ajat responsible jongsi en-e pulote nelitum abangke tovar kangrang thalo itum ke.